nakalabay nga bulan, nakita kita ha social media ha mga buligan anwaray ha iba-iba nga sektor nga naapektuhan ng pandemya. Sugadin panhatag hindi disinfectants, PPEs, food items ha aton mga frontliners. Patinaan panhatag in relief packs, emergency employment ha mga nawarayan hin trabaho. Pero ini nga akong programa, waray ini panhatag hin pagkaon or kun ano-ano pa. Huwag seryosohin, good vibes la! Agi nga maiya nga waray ta makakaupod nat mga teachers. Agihit natataguyan nga pandemic, aadihin video para ha era. Before kita mag-start, palampakitaan ay an aton mga magiting na mga teachers na naging ikaduhagyap naton na mga kag-anak. Ngan syempre, diri talaga maiiwasan nga may na talaga natatakha aton mga hunahuna. Nga tanan nga ani nga video is real talk la. May halo nga kalarungan, may maupay, may dadiri maupay, haiyo pagkita. No hard feelings, huwag seryosohin, good vibes na kita. Iti yung teacher na imbis mag-lesson, iya story at iya life or iya love story, it iya i-share ha iyo, it iya i-lesson na iyo. Ano na talaga, nare-remember ko kung paano talaga iya manguya ba ako. May story na luti mga love story ang saan? Babayaan na nagipiti. Gindadara pa ka to niya kasagingan. Oo. Dadara ka to niya dito tapos namumulod kami. Romantic, diba? Kita, maubos nga nito saging ganito. Magbubulag itira. Oo, sinasabi ko sa'yo. Di ba rin naman nila mapupulid na saging? Share mo lang, ma'am. Ganon. Okay. Get one whole sheet of paper. Mom! Ikaw kasi. Mom! Magkikisa ka about tak life. Kung namati ka. Ito yung teacher nga oray labot. Bahala ka kung mag-inano ka. Sige! Ayaw ka mo pamati, ha? Di rin man ako sa'yo naging mo yung grado. Ako lang tagalista, taga-compute. Kung hulog ka mo, hulog ka mo. Ayaw ka mo pagreklamo ako na siya yung grado, ha? Kung hulog ka mo. Sinasabi ko sa inyo. May nako ebidensya. Adi nga tanan. It record. May record ako. Oo, may record ako. Sinasabi ko sa inyo. Sige. Class dismiss. Iti yung teacher nga mahilig i-compare iti yung section ha iba nga section. May ganon. Quiet. Quiet. Forget. Aray nga sa iyo. Forget. Quiet. Wala mga bagsak ka mo, ha? Bagsak ka mo tak subject. Mo ba mga ibang seksyon? Kay natuod akon. Mga dagkot grades. Dere pareha sa iyo. Mga dagkol at mga buot. Dere ba ko naluit din papaskwila ito yung mga kaganak? Ako sobrang kang pangarang balon. Pero pagabot din na eskwelahan. Nga. Ano? Baga ka mo mga correct. Study ka mo. Magkikis ako. Look! Ano naman? May iba-iba nga batasan, way,
hit pagtutdut at mga teachers. Pero importante, may data na babaroan nga mag-upay tikang haera. Mga leksyon nga pwede ta magamit pag-abutit panahon nganin real life. Oh, ayaw naman ka mo pagpadara ha? Good vibes na kita, kay damot natatabo nga diri ta ginaaro in real life. I know when the